Thov lwm tus raug kev nyuaj siab, koj tsis txhob muab luag hais tsis zoo. Koj cia li nrog nws nyuaj siab zoo dua li qhov uas koj tuaj tom qab muab luag hais yam tsis zoo. Koj lo lus phem uas hais lwm tus yuav rov lwm tus tso sia, thiab yuav ua rau luag tsis paub mus tom ntej zoo li cas, yuav rov qab los zoo li cas. Koj lo lus phem yuav ua rau nws tsis pom qab kho nws lub neej kom yuav mus zoo li cas, yuav xaus li cas, yuav pib li cas. Yog li ntawd koj tsis txhob hais lus tsis zoo rau lwm tus. Koj hais lus tsis zoo rau lwm tus yuav ua rau luag nyuaj siab tas luag lub neej, luag yeej nco ntsoov. Nws yog koj tus phooj ywg, tiam sis thaum uas nws txog kev nyuaj siab, koj yog tus xub xub thawj uas muab nws coj los xyav rau teb rau chaw. Koj ua li no koj tsis yog nws tus phooj ywg zoo, tiam sis koj yog nws tus yeej ncuab thaum nws muaj kev nyuaj siab xwb. Koj yog nws tus phooj ywg uas thaum nws muaj kev nyuaj siab lawm, nws haj yam txog kev nyuaj siab ntxiv. Koj zoo li tsob txiam uas thaum nws muaj kev nyuaj siab chob nws mus haj yam tob. Koj cia li tsum, koj tsis txhob ua li ntawd rau koj tus phooj ywg zoo. Peb ua neej nyob no leej twg los yeej xav kom yus yog tus uas muaj koob muaj npe kom luag teb luag chaw qhuas xwb, tiam sis txoj moo tsis muaj, koj tus phooj ywg thiaj li mus raug txoj kev uas tsis zoo. Lawm los thov koj ua tus kws tshawb nws lub zog thiab koj ua tus kws nyob ntawm nws ib sab. Es thov koj txhob ua tus uas muab nws lub koob lub npe coj mus xyav rau teb txaus chaw, kom luag thiaj li paub hais tias koj tus phooj ywg yog tus tsis zoo. Koj ua li no yuav ua rau nws nrog koj nyob mus tsis ntev, yuav ua rau nws nyuaj siab thiab ua rau nws tsis xav ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Koj nco ntsoov li ntawd. Koj nco ntsoov hais tias txoj kev uas koj tus phooj ywg txog ntawd tsis yog nws ib leeg txog xwb, tiam sis yog koj tsis ceev faj, koj yuav raug ib yam li nws thiab. Yog li ntawd qhia rau koj paub hais tias koj tsis txhob hais lus, txhob xyav luag lub koob lub npe, tsam ces ho yuav rov qab los raug rau koj. Peb ua neej nyob no pom lwm tus muaj kev phem, tsis txhob mus xyav luag lub koob lub npe, tej thaum yuav rov qab los raug rau yus los kuj muaj. Yog li ntawd thaum luag raug kev nyuaj siab koj cia li nrog luag nyuaj siab. Thaum luag poob rau txoj kev txhaum koj cia li nyuaj siab zoo dua li qhov uas koj muab luag lub koob lub npe coj mus xyav rau teb txaus chaw. Ua li ntawd nws tsis zoo rau neb ob leeg.